Weithiau hwy'n hoff o geolion belen. Sometimes I like to curl up in a ball. Weithiau hwy'n hoff o geolion belen. Mo bitw y bach y mwyn cithio dan theilyn. Weithiau hwy'n hoff o neidio fwy. Mwyn cael disgyn yn chlawns yn ysbryd. Weithiau hwy'n hoff o sgwellen yn uchel, nid y môr yn flin ond rhag bod yn dawl. Weithiau hwy'n hoff o geothed mewn cylchwyd, nes blin o'n lan y gorwedd am hyd oedd. Weithiau hwy'n hoff o sefyll fel coeden, wrth i'r byd weithio heibio y minnau'n cael hamddyn. Weithiau hwy'n hoff o wneud pob math o stymiau a nhafod yn chlestiau wrth dynnu wynebau. Weithiau hwy'n hoff o wneud clanasgof iawn wrth chwarae yn y mwd drwy'r bore a prynhawn. Weithiau hwy'n hoff o redeg y gyflym. Weithiau hwy'n ennill ac weithiau'n olaf y dyfyn. Ond oedd y weth y dydd wrth i'r haif fynd i'w wely, rwy'n ysi am gael wneud i'n peth lach yn cysgu, sef chwilio am fan bach sy'n fynhaid i mor lawen. Y man gorau'n byd i gael cilio fel belen. Wicked.